Chung Pathen vangboh jal in, chun unau bu phukeh in, sen neo a kon a suh a tou gal kai jouvin. Pah lhingsel in na hung pah kei dingin, nang vang lom lou vang pe ka chan, ka lung a lhai ngei e. Loi le gol in ni na kipol, in a he pha poi, ka na gel pha poi, chunglam thil gon kidang, sen ang koi ding joh in ei pei, ka din chamkim le monna ei pe tai. Nang vang a lungdam ei pe Pathen, loupi na chang jing hen. Ka lungset jing e, ka ngailut jing ding, kum khosot in lha ponge, na tudet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen song umin, taonan tong pan jing hite. Khut sem mong bei bangin, i kingailut nan jong dai ti nei da hen. Pathen jamgop ihi lhon tan, damsung in lung kitoh in, alhum akha nekhom, donkhom jing thei dingin. Christian insung semdoh jou thei dingin, ihatna le ikinepna chunglam bou hi jing jeng hen. Ka lungset jing ding, ka ngailut jing ding, kum khosot in lha ponge, na tudet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen song pumin, taonan tong pan jing hite. Khut sem mong bei bangin, kingailut nan jong dai ti nei da hen. Khut sem mong bei bangin, kingailut nan jong dai ti nei da hen. Chun le jou lunggil a ataona, chung Pathen gonpen ahung thong lhung. Tunin Pathen le mipi anga panjal kisangin sala khang ihatai. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a vang Pathen jangom ihi. Maicham a tunin molso hitan. Pathen in Eden a atundoh, insung sepi din nang kalheng e. Ken jong hichan a nanungjui a, kithopi jing ding nangma kahin jon tai. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami jatang lai a chungmang Pathen jangom ihi. Maicham a tunin molso hitan. Chate, tutu jingkah jong Pakai phat pha phat hoi muthei a, damna bitna, khosung, vengsung, houbung sung, nangma lungsetna noiya phat kitup tah chang thei dinga neikoi jeh uvin nang kathangvah nahi. Pakai, tuni nikho hi kin gon ho adeh a chapa Chingpu ahin, chule chanu Boinu ahin, nangma thupeh le nangma nana phudohsa banga kichenna, nangma angsunga kitepna nei dinga kin gon ho, kana gon ho, amun le aphat tah a hin pan thei a kaum jeh uvin nang kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche a hung kimangcha ding nalhachapu nangin nadinpi a, tunia chate ni kitepna, chule nangma anga akitepna hon ding ho jong Pakai, kitup tah a tohdoh um theina dingin nangin thempupa phattheiboh a mangcha ding nakom katao ahi. Ahetuh ding le hiche a dinga vangthumpeh taona nei dinga hung khom nu le pate, le houbung mi, le mun chom chom a ngailu hung ho jouse jong tomngai tah le Pakai, gunchu tah pan la, kipah thanom a kikhanpi thei dingin nangin khatche neiumpi diu ngai nakoma katao ahi. Phat ho kahin pat diu ahitan, lamkaipu jong nangin nadinpi a, hiche phat kaman sung uva kasei kasah ho nangma loupina ahi a, nachate ho dinga phatthei channa, kipah thanomna asoh theina dingin, phat hin man ding ho jouse jong nangin hin dinpi a phatthei boh dingin tin nakom katao ahi. Eisunoh phatthei u, vannoi thil chom chom a kona neivengtup diuvin nakoma katao ve. Jona neipeh diu ngaichan, nalhagao umpi phatthei boh ngaiyin, hatchungnung ka Pakai Jesu min nakoma katao ahi. Amen. Abanin, lemna thusei, Pu Seipao Haokip, ama phat neipe taute. Amasapen in, tuni nikho kin loupi tah mang thei dinga, tahsa damna le nikho pha, phat pha eipeu i Pau Pathen chunga kipa thu kasei e. Abanin, tuni nikho kin loupi tah ana kigong ho subulit thei ding le kin loupi tah ho loupi sah dinga, adeh deh a Pakai lhacha Reverend Pu, chule Pakai a jana chang hou lhacha Pastor Reverend Evangelist ho, chule keng le kang a pu le pi, nu le pa, gol le pai, naote ho jouse, tuni nikho a na phat mantam tah u nahin dalhah uva, insung mite ngailutna jal a, hiche program a Neihung lhahpi jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei uvin, insung mite ho jouse thakhel in, Pakai min in jana lemna kahin peuve. Phat chomcha lemna thu kaseina hichan chu tahen, kakipah e. Abanin maicham semna Pi Ngaijahat, Gollhang Chingpunu, ama phat kahin pe e. Amasan hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen hatchungnung thangvahna kahin pen ahi. Mi tamtah tunia chate ni vangthompeh dia hijeh a kikhopna ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit ahi. Amasan Bible chang khat chang ni kahin sim nom in, hiche thu kalung a hin hiche Bible hi ajing jingin, tuhin chang khat chang ni jongle hin sim kate. Sam bung 23, chang 1, chang 2, chang 3. Pakai chu kengoi chinga eichingpa ahi. Chang 1 na, Pakai chu kengoi chinga eichingpa ahi, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kengoi kolin eikolsah jin, kiling louhela twiveina pang dunga eipui le. Chang 3 na, Pakai in kahinkho akiledohsah kit jin, ama mi khohsahna jalin lampi dih jenga eipui je. Bible isimna bonchauvin Pathen phattheiboh piu hen. Tunia hitobang nikho pha eimusah u Pathen ahijeh a masan, chate ni chingpu ahin, boinu amani kintheng ibolna diuva, keima lhasampin a kipanu in maicham kahin sem e, keima phat hichan chu tan. Abanin recommendation ho simdoh hin ahi, Pu T. Paominlen Haokip, Church Secretary, ama phat neipeu hite. Houbung seiphatna simdohna khatna pasalpa in simdoh masapen kating. Office of the KBC Center, KBC Church, Changlei, Gambih number 25. Houbung seiphatna, dated 9 January 2026. Gollhang Letminching Haokip hi Pu Tongkhotinthang Haokip le Pi Ngaijahat Haokip, Laigilga chate sagi lah a chapa tahpen ahi. Ama houdan thenga jineina dinga insung mite in houbunga hetsahna ahin neiu toh kilhonin, Board of Deacon in kholchilna akineijin, houbung minthengbu a ima ahimona ding akimu lou toh kilhonin houbung in houdan thenga jinei thei dingin seiphatna akipen ahi. Ama hi houbung a dinga sinthei umtah khangthah ho kiloikhomna panla jing khat ahi. Houbung minthengbu a kimu dungjuiyin ama chungchang achomlamin anoiya bangin akitahlangin ahi. Min Gollhang Letminching Haokip, penkum 9 February 1991, twilut nikho 31st December 2010, twilut sahpa Reverend Lamkeng Lhouvum, twilutna mun KBC Church Molvailup, houbung thakhela seiphatna hinpe, T. Paominlen Haokip, Church Secretary, Ngamlun Haokip, Head Deacon. Numeinu a hin simjom pang kating. Office of the SM Lhangjol Christian Church, KCC, Moreh Gambih, Tengnoupal District, Manipur. Phatseina recommendation lekha, nungah S. Neikholhing alias Boinu Vaiphei, pa min Pa S. Hemkhai Vaiphei chanu keng neina ding thu hi houbung in achung thu kholna akineijin, achunga ima nolna aumlou toh kilhonin hiche phatseina lekha hi kahin peuvin, aji neina dinga ima boina aumpoi tin houbung miten kahin phatsah uve. Min S. Neikholhing alias Boinu Vaiphei, apa min S. Hemkhai Vaiphei, anu min S. Lhingkim Vaiphei, apen ni 3rd March 1993, Baptist chan ni 4th October 2010 Sunday, Baptist channa mun, Lhangnom Christian Church, Minister Pastor Henminlal Khongsai, Pastor Moreh Gambih. Houbung thakhela phatseina hinpe, Upa Khupjangam Vaiphei, Chairman, Chinsuan Mangzo, Secretary, chang chu ahi, kakipah e. Aban hi kin thempu phat ahitan, Reverend Pu hung dingin tin aphat la dingin, tua hi Head Deacon Pu in, mounu houin sunga ahin puilut ding ahin, ahin phana chan chu aban banin ani din thuthu hitin, Pathen jana le kin theng ibol u jana in, hichu i program hi ding ahitai. Chung Pathen vangboh jalin, chun nunau bu phukeh in, senneu a kon asu atou galkai jouvin. Pah lhingsel in nahung pah kei dingin, nang vang nalom lou vangpeh kachan, kalung alhai ngei e. Ibol diu, inei pipi, keni, ichan nei sa to. Inei pi hang hoi na ding kin sa la tam sa to tin. Recommendation to alang alang a hetsahna. Neipi nasatah in upi te ti bangin, alang alang a, pasalpa mong langa, numeinu, mounu a, lut tau. Hiche ho chun, hiche document hi, kalhachapu, Pakai mina kasan, kati hon, hiche kin loupi tai tai dingin, Jesu mina nabol ta. Moulang chapa deitah, gollhang Letminching, nangin namasanga ding, Ninghoilhing hi, Neikholhing hi, hinkhoa kichenpi a, lhagao tahsa a, phatecha khoukhah dinga, tuni chan geiya hi, thi chan geiya dinga, kikhotsanpi dinga, nakitep ngam hinam? Henge, kakitep ngam e. Ahile, chanu, Neikholhing, nang jong nadong tante. Namasanga ding, Letminching hi, hinkho lhung keiya, aphung achang changa, aphung achanga mona, thi chan geiya dinga, Pathen thu tep dungjuiya hi, nanjot hinam? Henge, kahin jot e. Amen. Hutin tin, tuhun ipi ipi jongle, amani a chu, hilai chan chu, hung hin tin tua hi, aban bana, moulang le mounu kitepna um ding ahitan, hichun ibonchauvin lunggil tah in nangailhah piu hitin, hiche hi, kanunu hon anjui ding ahi thouna, jongle amasanga chun, tun moulang hin kitepna neisah dingin kigong tau hitin. Keima Letminching in nangma Neikholhing hi kaneipi dinga, kaneipi dinga kakisan ahitai. Kakisan ahitai. Tunia patna, tunia patna, phatchehna ding hihen, phatchehna ding hihen, hahsatna ding hihen, hahsatna ding hijongle, kipana ding hihen, kipana ding hihen, lunghesohna ding hijongle, lunghesohna ding hijongle, haochehna ding hihen, haochehna ding hihen, veichehna ding hijongle, veichehna ding hi, ngailut ding le, ngailut ding le, hebol dinga, hebol dinga, Pathen thutheng in, Pathen thutheng in, asei dungjuiya, asei dungjuiya, thinan, thinan, eikhenkahse lhona, eikhenkahse lhona, umpi ding le, umpi ding le, kichenpi dinga, kichenpi dinga, kakisan ahitai. Kakisan ahitai. Jole hung kituhtuh hen lang. Tun mounu a, mou langa ichai uvin tua hi, mounu langa kon in ga ngai kit u hite. Keima Neikholhing in nangma Letminching hi Ka in neipu dinga. Ka in neipu dinga. Ka kisan na hitai. Ka kisan na hitai. Tunia pat na. Tunia pat na. Phatchehna ding hihen. Phatchehna ding hihen. Hahsatna ding hijongle. Hahsatna ding hijongle. Kipana ding hihen. Kipana ding hihen. Lunghesuhna ding hijongle. Lunghesuhna ding hijongle. Haochehna ding hihen. Haochehna ding hihen. Veichehna ding hijongle. Veichehna ding hijongle. Ngailut ding le. Ngailut ding le. Hebol dinga. Hebol dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Thinan. Thinan. Eikhankah seh lhona. Eikhankah seh lhona. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Ka kisan na hitai. Ka kisan na hitai. Tun hung kituhtuh lhon ding Pakai min in itimin ahi. Kipa umin, kitepna chu aban aban chan hin bol uvin, hiti chun ahung chal lha jing jengin, hiti chu ahin tua hi, chate naote nin. Chate naote nin, akichenna lhon, akitepna lhon, ima jouse mu thei ding le, chuteng le koi jing thei dinga, mipi angsunga khotjem kibu ding anei lhon le hung kigong lhon intin, chua chun kitepna banban in bol kit ute. Pasal pa. Tun mou langa bol masa u hite. Sorry, tulai hi ka dei. Akoi koi kinai noh be bu jing. Hiti chu hin tin tun, mou langin, mounu me u lai tah chun hin doi in lang. Ka nung nung hin jui le chun ta Pakai mina ka tim e. Keima, hichea tu ti khat chu nahung um diu dai te. Hel fa ngai. Keima. Letminching in. Nangma. Nangma. Neikholing hi. Hiche sana khotjem. Hiche sana khotjem. A kona hi. A kona hi. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka nei jouse le. Ka nei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nanga dinga ka kiphaldoh a. Nanga dinga ka kiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga ka hitai. Kichenga ka hitai. Tia. Tia. Ka kitep ahi. Ka kitep ahi. Tun, mounu, mou langa kona bupi ding khat chu hung kigong kit in tin. Tun, ka nung nung nahin jui kit e. Keima. Neikholing in. Nangma. Letminching hi. Hiche khotjem. Hiche khotjem. Ka bupi a kona hi. Ka bupi a kona hi. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka nei jouse le. Ka nei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Ka kiphaldoh a. Ka kiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga ka hitai. Kichenga ka hitai. Tia. Tia. Ka bupi nahi. Ka bupi nahi. Akhut tile, aban chal kit u hitin. Tun, BYD hon hilanga hi ima man gong uvin lang, hiche hi blessing. Pathen anga taona. Ti chu na. Tua hi blessing hung kibol ding ahi ta, ahi, ima jouse hung kicheh ding ahi tan. Tun, akate. Tun, i chapau Chingpu in, boinu, hiche hi. Nan ma koi jep uve, chomcha khat. Okay. Tun a will chu an hodoh pi dingin atheng vetsahna chu ga veu te. Tun atouna hon adilsuhna ding hon gong tou hitin. Bible khat jong chu nin lahpeh uvin lang. Pathen minin hung dilson in lang. Nabonchauvin nalunggil a Pathen in geldoh uvin lang. Hitia a sentence khat akisei jou teng le mipi hon Hallelujah nati teu, Amen nati teu ham? For example, hiche a kichenna lhon hi Vangkithum thempu in Pathen le mipi kah a alhangsap pa chu Amen tina hihen iti nau chu ken jong ngan thimin hung phuisam ing kating. Nahon jong ate in ahung kichai teng teng chule nin kithopi uvin tia Pakai mina katep nei uvin ahi. Tun numeinu in akhut chu Bible chunga akitepna lhon Pathen houdan thenga kichenna Christian insung maicham khat atundoh lhon ding vetsahna in hin koi masan tin, tengle pasal pan chunga hin koi intin, keiman mipi jousen nalunggil cheh in lungthima taona in manpeh uvin lang, nalhacha pouvin, phattheibohna hin ning kate. Tao hite. Vo chungmang Pathen, kakipah behseh in, nalungset phattheibohna kachang uvin, bolna vei gamlei, hiche Changlei vangkho a nangma nana phudohsa, one of the oldest institution, Adam le Evi dia nana phudoh chu, naphattheibohna chu atang louvin ahung peh in, Pakai Jesu Christa pen jou kal in jong, tuni hi kum 2026 ahung lhin laitah in, kum thah lha thah toh kichenna toh, nanga kona vangbohna thah thah ngaicha in tuni hin, kachapau Letminching le Neikholhing hi hilai namun thenga hin kijanggop thei ding namtan ahile, kakipah behseh uvin, Hallelujah, namin loupi kathangvah e. Chungmang Pathen, tunin nachate ni jalin namin loijang kathang e. Chule nangma kahin lhai e. Tuna Adam le Evi najanggop bangin kachanu le kachapa hin janggop in. Amit lhon le amit lhon hin gomin. Ana le ana lhon hin gomin. Athin le athin lhon hin gomin. Alung le alung lhon hin gomin. Ngailutnan hin gomin. O chungmang Pathen, tuni in hiche kachate ni jong hi nahinsah dingin nahenga kataove. Vohpi maikem nasah bangin hinsan. Vomgui phatah nasah bangin hinsan. Gopi tuilhou tah nasah bangin hinsan. Thinghetui phatah nasah bangin hinsan. Chapa chanun jong hinsan. Sum le sel in jong hinsan. Chang le mim in jong hinsan. Muchi chivon jong hinsan. Damtheinan kumtu lhon hen. O Abraham, Isaac, Jacob Pathen, Elijah maicham kahsah pa Pathen, tuni in anu apa singsung miten hiche kichen hi alolhinna ding le apachan theina dingin, nanga phattheiboh kachan theina diuvin, gimnamtui in sum le pai, sana dangka hin tohdoh uvin. Chuteng le keiho jouse jong kangailutnau jal in, keng le kangsah le ngao jong kahung uvin. na phatna ho ka sim uvin. Hiche thilto ho le hiche taona ho a kona hi ka chanu ka chapa uvin lhagao tahsa hatdohna le noi leiset genthei boina hahsatna lah a kona hi amani le ason apate ho na lenggam natohna hi thathah lungthim tah khat ahung kipatdoh a, chea kona hi na loupina ka mu be thei cheh na diuvin, nangman na maicham hen lang, phattheiboh thuchang ho hen lang, ipi chu ka ipiu hijongle loupina thangvah vah chu na nangma hung chang in lang, na chate phattheibohna amaho jouse hi na lungsetna lhagaovin puihoi kaihoi tan tia na ban thah tah noiya kahin pehdoh a, eihuhhingpu Jesu Christa mina nang a ka taopeh ahi. Amen. Tun amani hung dingdoh in tin, hiche kahin bol lai hin ka thempupa chun mipi jong na dinsah ding ahi. Ana imu jong mai thei tin. Pathen jahna na hung din cheh din Pakai min ka tem e. Tuni nisim ko kaolha Pakai kum, kum 2026, Gansem ni hin Reverend Pausei Haokip keiman chapa Letminching le chanu Neikholing hi nupa hitai tia ka phondoh ahi. Hiche ka phondoh hi ichennau India le vannoi losuh houbung mithengte thakhel a, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina ka phondoh ahi. Mihem Pathen gopsa chu mihem in sukhan ihen. Amen. Tun mipi jong tou hitin, chate ni jong hung tou lhon intin. Keiman chate ni themkhat tilkhouna langa an nei tange. Ka kipuh lele jeh chun chilai khun chena tang kate. Exhortation hi ngai mama jingin. Chate nin jong hin ngai hon intin, mipin jong nin ngaipeh uvin lang. Mark sut Kipana Thupha, bung 10, chang 6, chang 7 vetna hile, ahivangin leiset kisem til a patna Pathen in amani chu numei le pasal a asemsa ahitai. Hichun min anu le apa dalhah a, aji a beh ding ahi. Hitia chu, hiti chu ahi. Amani pum ni hitalouvin, ti khat vo khat ahi lhon tai. Chapa Letminching, nahenga Pathen thu khat ka bapeh nom e. Pakai Jesun houbung angailutna atahsa tah jong houbung dinga apehdoh jeng banga, nangman jong hiche najinu hi imati chana nangailutna, lungsetna nanei jing ding ahi. Koi hijongle ajinu ngailu chan chun ama tahsa angailut ahi. Numei hatmo jo le belkeh bei ahiuvin, chingthei tah a naventup ma, lungsetna nachankhompi dinga temna le khoukhahna tunia nalhacha pouvin kahin seipeh nahi. Chanu Neikholing, Christa houbung luchang ahi banga, nangma dinga hiche napasal hi naluchang ahi. Hijeh chun houbung Christa thunoiya aum banga, nangma jong napasal noiya nalutna, ama thuthua nam dinga tepna Pakai Jesu Christa mina kanei nahi. Chate ni, nangni a dingin agom khat kaseipeh nom e. Hiche chu ahile, chingpu henlang boinu hijongle, achaina keijin, imati chanin lungkhat pun um jing lhonin, kilungset to jing lhonin, odam hiu hiuvin kihu lhonin, setna lama kiphulah to louvin, ase joh chu phatnan jou lhonin, Chungmang Pathen hamjang phatnan nachankhom lhona, ahung lhung ding phat ho jousea Pathen phatna simkhom dingin, tuni in na thempu pauvin kavailhah in, kachate ni certificate hin pedoh ing kating. Hung ding hon in ta, Pakai mina katem nei ham ni. Marriage certificate. Kuki Baptist Convention India. Marriage certificate. This is to certify that Mr. Letminching Haokip, alias Chingpu, age 35, son of Mr. and Mrs. Tongkhotinthang and Ngaiyahat Haokip, Miss and Miss Neikholhing alias Boinu, age 33, daughter of Mr. and Mrs. S. Hemkhai Vaiphei and Lhingkim Vaiphei, were united in holy matrimony on the 9th day of January in the year of our Lord 2026 at Changlei Baptist Church by Reverend Pausei Haokip. Tua hi amani ni hichea hi suiyan kei hon ding pedoh nei ni diu ahitai. Number one. Tuna bridegroom Letminching, bride Neikholhing, minister Reverend Pausei Haokip, Pastor Circle number 25, Kuki Baptist Convention. What God has joined together, man must not separate. Hiche phatecha na kichin hon ding, ijemtia hoilou phalou kha jongle jing le tha jongle renew bol thei. Kipah ten sa. Tuni seima bang uvin youth ho, khangthah ho chu na banban kilah tauvin tile. Golhang Letminching, BYD member khat nahi toh kilhonin tuni houdan thenga jineina hin neina chunga hin BYD member jouse in kakipapi nau le kangailut nau kahin phongdoh uvin. Hiche toh kilhonin mailama Pathen in inchen asepna na phatthei boh jing hen tahen. Hiche toh kilhonin tuin khanglai te in thilpeh neokhat kahin gong uvin, hiche kahin pehdoh jou tengle amani jong hung dingdoh lhon intin, chujoule BYD member ho hung intin, vahchoi la kahin sah diu ahi. Tun amani hung dingdoh a, hiche BYD ten thilgon neocha kahin nei hung sanpeh diuvin kahin tem e. Abanin, tu hi houlimna phat hung tol diu ahin, tun amasapen in houbung phat ana peu hite. Amasapen in, nikho pha le damna eipeuva, Pau Pathen thangvahna le loupina ipe masa uvin ahi. Tuni nikho hitobang kin ngon ahung kineina hin adih in, Gambih pa tolpa jong gal a kikihoupi a, ana kitep tho hin, chule tuni nikho in mun chom chom a Pathen lhacha jong hung intin, houbung lamkai jong hung intin, chule ngailut nei a la king le kang a hung kalsong u le nao tampi na hung uvin, hiche ho jouse hi tuni nikho in houbung min in ka ngailut nau le ka ja nau kum thah toh kilhon in chibai kahin bol uve. Kipa um lheh jengin tuni nikho ngolvah kiti hi Changlei ahin, Changlei hi hilai kahung chen nau hi, kho le houbung kahung chen pet nau hi, tukum hi akum gupna ahi nalai ahi. Akum gupna tuni tarik 9 ahi nalai ahi. Hichea hin achesa phat in nungah thum vang hi keng nei dingin, ji nei dingin, lhadohna ana kinei doh ana hi, kana hetkhel lou le. Ahinla, hitobanga gollhang, dan thenga golvah abol kicheng hi kahetkhel lou le, aum khapon lai in. Tunia teni hi number khatna, akhatna hi nalai lhonin. Hichun tuni nikho hin, amanin hitobanga leiset a mihem hina kingailutna anei lhon a, chule hitobanga dan thenga kichen ding lunggel ngaito anei lhon a, insung mite alang langa ahung kihetto uva, aphat u hi kumlui langa hitan, Pathen phattheibohna ichan uva, tunia hitobanga hi amanin Christian insung khat semdoh dinga hitobang lunggel ngaito anei nau hin, tuni nikho hi hitobang golvah loupi tah marriage, holy marriage ahin bol in hi, houbung in jong kakipapi uvin, houbung in jong kakithangatpi mama jeng u ahi. Hichun amani chunga hin simjou lou, seijou lou in, houbung thakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Hichun tuni nikho hin houbung hin thil loupi tahtah ahung bolpeh thei lhonin, ahilou le thil hoi tahtah ahung pe thei lhonin, sei bang uvin hilai houbung hi kum gup cha hi nalai in, ima jouse akilhasam nalai in. Hichun amani jong hitobangin Pathen in phattheiboh hen lang, inchen lama ahilou le cha le nao lama Pathen in phattheiboh hen tahen ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun tuni nikho hin sei bang uvin houbung in ahoi tampipi jong akipe nom in hijongle, houbung thah akihi jeh chun, houbung in hitobanga dan thenga holy marriage bol a jinei aum a le, tia kilolna dungjuiyin tuni in ichateu ni hitobanga Pathen dan thenga kichenna kin aneina chungchang hona houbung kakipapi uvin, kakipanau toh kilhonna houbung in hitobang ho hi hijat peh ding ti hi kahin peh ding in tin, tuna houbung in hitobang kicheng ho hi dan thenga kicheng ho hi dangka 10,000 peh ding ti kilolna bangin tuni in keiman amani chu hin pedoh in tin, ajou teng le women te a, abana kahin peh kit ding ahi. Tun Pathen minin in dindoh peh un le kipa um inte. Abanin Women Department a konin jong 2,000 ahin, hiche hi keiman hin pedoh ing kating, adang hi BYD te jong ahin petan, adang hi umlou tan tin, ti kahin peh jou le, houbung phat chu akichaina hung ding ahi te. Abanin Gambih 25 ho. Phat masapen in, tuni nikho phat pha eipeh u Pathen kahin thangvah in, chule Pakai jal a jana chang tuni a kin thempu ahin, houlhacha chom chom hung khom ho, laiya houbung lamkai ho hen lang, ahilouleh tuni a i sopi teniu ngailutna jal a hung kalsong, hung khom ho jouse, Kuki Baptist Convention, Gambih number 25 minin ka ngailutnau salam kahin pe cheh uve. Pathen mi lungset nei chang uvin, Gambih sunga hin taokhomna, Gambih le department ho in mopohna kila in, kum sunga hin taokhomna kinei jing in, taona a kiminphah jing chu, khangthah ho in dan thenga janeina nei theina diu hi taona a kiminphah jing khat ahin, tuni a chate ni, tute ni, naote ni in i taonau ahin guilhun sah lhon a, hitobang kin loupi tah a ahin boldoh lhon jeh in, Gambih number 25 minin achung lhon a kipa thu kahin phong in, chule hitobang hin gelkhoh a lang langa insung mite ho, nangho chunga jong ka kipana kahin phong in ahi. Gambih a konin kilolna ana kinei bangin department ho le general in sum le pai lhomcha hijongle tohkhom a, mangmo a thilpeh khat nei ding tia kilolna ana kinei bangin tuni in Gambih number 25 minin thilpeh bel khat kahin gong uvin, hiche kahin peh le keima phat kichai ding ahitan, tuni a amani guh keu hilouvin khangthah tamtah in hitobanga dan thenga janeina hi igelkhoh cheh dingin kahin tem kit uvin, Gambih mina phat kahin lahna hichan chu hitante. Abana ni che kit u hitin, tua hi pute phatna ahin, pute phatna phat mang dingin, Pu Henlun Haokip, ama phatna pe taute. Amasapen in, hitobang panmun hoitah, lothei koi a, hingjing hatchungnung Pathen chu kathangvah in. Tunia hi, ivet nai le, chua hi program a hi, pute phatna hi, Pu Henlun Haokip kiji ahin. Ama hi kapa ahin, kei hi achapa kahin. Kei hi Jaminlin kahin. Achapa lah a atahpen kahin. Kapa hi kum 80 le kum 90 kikah ahitan. Houlinphai, kachenna Houlinphai a pat a khu, Moreh khu che jongle, kilometer 2 val hin thum jong lhinglou hi. Alungvai a, gari a tou theilou, kenga kilele ji ahin. Hichan geiya boiphat na chu, kapa hi hung thei talou ahin. Ahivangin, kanu hungin. Jouphat le kanun jong, hitia, asei nom a le hin sei intin. Hichan gei hijeh a chu keima, achapan kahin khel ahin. Nang ana ding tan atin kapa thusah le kahin khel ahin. Hijeh a chu ka u teni hin, Chingpu hin, nopmo nasah lou dingin kahin tem kit in. Chu hin tin. Chingpu nu le kei kikah hi mi ni um ahin. Chingpu nu hi ka u nu mong mong ahin, chukit le ama hi, Chingpu hi ka u dinga amasapen, acha amasapen ahin, katupa mong mong ahi ti chu kahin phondoh kit hin tin. Kanu le kapa dinga jong hi, achate lah a ji nei masapen, acha nei masapen chu, tua Chingpu nu hi ahin. Atu masapen jong chu Chingpu hi ahin. Tunin Chingpun hitobanga kilom tah a, loupi tah a, kin ahin nei jin, achunga kipa thu kasei in, chukit le, anu le apa ahin gona, hitobang hin lolhinsah jin, amani chunga kipa thu kasei. Phat khat na chu Chingpu hi ahingdoh dinga kana ngaito lou ahi. Kana ngaito lou, keiho kana kagam u ahi. Kinepna kana neilou ahi. Ahin tunia hi, hitabang Pathen in kinepna kanei lou nung uva, Pathen in natoh a, aloupina eimusah uva, tunia hi Pathen in anpui khang a, kin loupi tah hita hi, aman thei jin, ama jal in Pathen kathangvah in, chukit le, kakipah in, kakipah in tilou sei ding kahepon. Ajeh chu ipi ham itile, ahing dinga kinepna kana neilou, kangailut tah katupa chu, tunia Pathen in kinepna kanei lou nunga, kanei lou nung uva, aloupina eimusah uva, tunia anpui hoi a, hita hi ama jal a hi, kahinkhoa kabol kha lou, kadin kha lou, ti amasapen ahin, hitabang chanpha kachan a, hiche mun hi kalo thei hin. Chuin kakipah in, kinglou ta. Chuin kakipah in. Tulai program atam soso in chia hi, apute jong hi ahung nom ngan chang kahiuvin. Hinla kabonchauvin kahung thei pouvin. Program ho hi ti kolai hi soso jeh a hi kahung thei pouvin. Hijeh a phat vang chu kahung uvin. Ngailut vetsahnan thilpeh ding kahin kichoi uvin. Chuchu kahin peh diu hin tin. Anu le apa dinga hi, apa dinga hi ponsil khat kahin gong uvin. Anu dinga hi ponve khat kahin gong uvin. Amani dinga hi bel khat kahin choi u ahin. Chuchu ahin adang api ho, adang ho, hung hon jong amaho ipi ipi ham kipamana thilpeh ahin nei diu ahin. Chuchu kahin nei diu ahin, chutah le lim jong kahung kikap diu ahin. Chu masanga kasei nom chu, achaina langa kasei nom chu, ipi ham tile kathumapna nom chu. Inchen sem ding ahi hon phat, ahi hon toh lhon ahi. Matthew bung 6 chang 33 a hin. Amasatah in ama lenggam le achonphatna hol masan, hicheng se chu nakipeh be ding ahi ti ma banga. Katute nin jong inchen ahin sem hon ding toh lhon ahi. Tahsa lama hilou a, lhagao lama sem masat nan ni Pakai minin kahin tem e. Chuchu achaina, apu hina, ngailut vetsahna kahin temna hin tin. Chingpu chunga hin, tisei le, apute hi, apupite hi, lungnop mona imacha kanei pouvin, lungop kaina jong kanei pouvin, kakipah uvin. Ama hi kangailut tau katu ahin, chukit le, achunga hi kamin phana jouse uva hungin, apu hinan ama dingin thil phachom jong kaboldoh thei pon, hijongle, kapanpi theilou ma, imacha kapanpi theilou vangin, kangaichat phat le ahung jingin. Vengnom langa hung phat le jong hung vil jingin, chuche hin. Achunga tunia hitabang kin loupi man kit le kipa thu kahin sei hin tin. Tikit le achunga hin apu kei hi kiu hilou a, tunia ahung nom a hung theilou ho ahin. Ahung sese kahiuvin, achunga hin. Lungthei mona kanei pouvin, lungop kaina jong kanei pouvin, lhasetna jong kanei pouvin. Kangailu mong mong uve ti chu kahin phondoh kit ahi. Chutah le, keiho hin imacha chu kape thei pouvin. Hijeh chun achaina pena kasei nom chu ahile, Pathen in, keihon imacha kape thei pouvin, Pathen in ima jouse ape thei. Hijeh chun, vangphat in lang, Pathen in chanu chapa, chanu chapa, tibukim sel, lhagao le tahsa insunga ding, society a ding le manchah thei tamtah tah nahin pe hin tahen ti chu kahin phondoh e. Chuchu hin tin tun, apite ho chu hung uvin tin, thilpeh ding ho chu hin chei uvin tin, achingpu le boinu hung masan tin, amani chu bel hing pe uvin kati. Chuphat le, anu le apa pon hin, anu pon ve pe uvin katin, apa pon sil pe uvin katin. Aban ban hung kitung kiti, keiho phat chu hichan chu hung dei tan. Chuphat le api kanu in, asei nom mama le, chang khat chang ni hin sei in tin chuchu hitan te, kakipah e. Anu le apa hing dinpi u le kipa minte. Ka kipah e, seikhel seival kingaidam u te, chan chu tante keiho phat. Abanin, chejom pai ngal u hitin, insung mite phatna hin, ni aumin, khatna chu Pu Thangkhopao, anina chu Pu Tongkhotinthang. Amasa in, akikoi bang bang in, Pu Thangkhopao kouvin ahi. Ajah lou le koma hon seipeh uvo. Kipa umin, tuni a jong ka pute ni ho chunga, insung mipa hina, insung mi hina, thusei dinga ipansah thei a Pa Pathen amasan thangvah in kapen ahi. Hichu, keiho, insung mi ang kiti, insung mi ahi, insung mite ahi, keima ho insung ahin. Hitabanga keiho neo lai in, kaneo lai uvin keiho, kanute kapate ho, mi hou me ngan se ni ni, chun in hou mi insunga ni kikhom le nei. Keiho hitabang phat ho kanei pouvin, kana mang pouvin. Chuche laiya, eineo laiya, dan thenga kiti, kiti chu thempun, sa ho a ho pia, acha, agom ahi. Hitabang khat phang lai chu ni kimang ahi. Insunga hin hitabanga, phat loupi tah ho hi Pathen lunglhaina ho ni kibol lou poi. Hijongle keima kahung khu thei a, ka insung uva hin keima. Tua hi insunga mipa, achaina kei kahi tan. Insung lang, abul lang i khia pha le eiman jong hung kidou jou lou, hung kimu ka mai thei hi. U le nao ngai thei mo, ti isei khel jong um in tin. Ajeh chu chagate meithai teni kijeh chun Pathen hou jong hi ani kinukhai. Ahivangin ka upa ahin da dam lai in aman, keiho insunga hin, keini nupa hi dan thenga dingin ini gong hen hile, insunga hin, keiho insunga hin, keini nupa hi dan thenga ani kigong masapen. Pu Chung, Reverend Chungman le, Pu Thonghongam, amaho pastor le hina ani hilai uve. Chulai chu amaho chu pastor ani kiti pon, evangelist ani kimin voi. Akeiho jong hi houbung kilamkai ani kipan, ahivangin la, nunga gol lamkai ani kipan vang chun, chapang cha ani kina lai na le. Hiche vang in keiho insunga hin. Tua, dan thenga chi hi keini nupa le, tua katupa le, kachanu Tongning, Moya, Pastor Langsun, ineipi, chu keiho insunga dinga ama, keiho thum chu kahi uve. Chuti a chu keimaho, inchen khosa ding katalou jeh jongle. U le nao, umna lah a le thinglhang gam a ni kicheng lou ho le mun a ni kicheng jeh chun. Hitabang, thil loupi ho hi ani kimang jou poi tia, mipi ho tuna hi. insung mite ho lah a, mipa khat hina, keiman ka insung uva chan ngei ti ahi tia, mipite ho jadalou bia kahin hetsah nai ve. Chea chu tu chunga, ka tupa chunga ahunga, chule akiminpha ho, haosa ho ahi, nupa ho ahiuvin, chule gol le paite ho ahiuvin. Tuni nikho ding japi a, ka thilbolna uva neilou lhisa uvin ka kipana salam kahin pe uve. Hichun keima jong phat jong sot lah pon ting, insung mite kihahsatna dan chu chan gei chu ahi tia kahin hetsahna. Keima phat chu chan chu tante. Pu Tongkhotinthang. Masapen in, hitabang phat pha, phat hoitah eipeuva, isempau Pathen chu thangvahna kahin pe in ahi. Chule tunia, Yon kapan asei tan, insung thu chu ama louseh houlim a kona jong chu ngah thei ahitan. Ahinla tuna kin loupi tah ihin gundoh peh u. Chate ni nu le pa hina jal a chu ahung kidin lou a jongle chun, ahung kalsong ho jouse dinga chu lungkim louna jong um maithei ahin. Ahin, tuni nikho a kin khoh tahtah nei ngen chang ihi diu ahin, hijongle kin jat khoh hen lang hijongle, Christa kingailutna jal a, tunia chate ni vangthumpi dinga hung kikhom ho jouse, kajanau salam kahin peuvin ahi. Tunia keima mipa hina kahin seinom pen chu ahile, keiman kahung khothei a kipatna, kipana, chule kipa nikho ahi jeh chun kipana kahin tu ho hi kahin seinom in ahi. Keiho hi insung mi pasal li le numei li kahiuvin, ni hi, numei khat le pasal khat ni aum tapon. Tua hi numei ni le pasal thum kamu ahin. Ahin, ineo laiya pat a chu insung hahsa tah kahi in. Kachenkhompi changin jong ahetsoh kei ding ahin. Keiho insung hi kapa hi, keiho neo laiya akhul chena sanung, sahang nung jui lah a ana jao ahile sa anan pen in. Hiche jou a pat chun insung hahsatna, gentheina jeng aumin, ajeh chu san apenna chu lhathah, lhathi aphoh in ahile, insunga ama kijenna, atuti loule, ama veiset jeh chun, insunga lhahsamna atuti loule, ipi ham, hahsatna chu dimset kihi ahi. Veichat lai jong chu achungnung loi kihi ahin, hahsat lai jong chu achungnung loi kihi ahi. Ahin hiche lah a chun, keiho insunga kei hi chomkhat lekha sim dan chun kahung umin. Lekha sim akihi vang chun, tulai lekha sim ho tabang akihi pon. Keiho chu chasatna kum ni ham akikai in. Hichea chu maipum khat le anchang hapta ni a ding kipoh ahile chun, hiche bou bou chu kipoh jou ahin. Sum le pai neilou kihi jeh chun inu ipan jong 10 kalval chu ipe ji pouvin. Atamjo a cheng khat cha jong kipoh lou tabang ahi. Ahin, hichea hin kahung kigel in ahile, iti niti jongle, lekha hi eima themmona kal a chu kisimdoh lou ding ahi. Ajeh chu eima insung hahsat dan, aboi dan, Chu hahsa mong mong akihi in. Chapang akihi vang chun, mun chom a kiche a, lekha sim a kiche a, la chun in lang chu ilungthim a um jing in. Hiche hin, ken ka lekha sim kan nga in, insunga kapa mi veisi hahsa ahung hi pat chun, sum le pai jong am pu in, chule an ne ti don jing jong, kum seh le changpa, sumpa, ijat ham khat akipe na hile chun. Lou akilho jong le chun, kum lhun phat le, ikiphahna, kila jong le. Veiset jeh a chu sumpa changpa kila phat le, kum lhun phat le akite le. Imacha kinei ji lou. Akum seh a chu changpa sumpa, tuti kisahsah jing ahi, ahi. Ahinla, Pathen lungset in, lekha ang kinga in. Hiche sumpa changpa kiti ho hi, iti le akisubei in. U le nao kitu jou hi jong le, eima insunga, ineh kham kham akimu thei dem ti hi, kei in ilunggel ahin, hiti hi chun lekha kan nga in, school ka kai tapon. Hichea pat a chun, lou lou, kanu le kapa veiset jeh chun pot thei hi tapon, kei le Kautongning lamkaina hi, nasatah a lou kan lhou uva, aban ban a kong kimanchah uva le, sumpa, changpa chu akisubei tabang, akinei lou tabang in ahung um tai. Hiche hin, gollhang dan in ahung kim tai. Gollhang dan a ahung kim vanga chu, imacha bol thei jong chu akinei pon, ahinla, kapa hi hahsa te kihi chun jan jong akijan jou pon. Ahin sum nasatah in kan lo in, kum khat in dol thing ang chi in, sum kan lo in, 2000 tabang kan mu hin, Kangpokpi Mission Hospital a hun, an chang tin ni le sum 2000 ka kipu hon in, doctor la ka pui in, chu hiche hi ahile ka gollhang til lai ahung hi in. Hapta ni ham kim lou lai chu sum akichai tan. Hichun ama ka hin dalha in, kei ka hung nung in, Kangpokpi a pat Phaikap bhara chu kan kipu in. Phai a pat na Chassad toh ka bhara chu ka nei lou ahi. Ahivang keima kigel chun, Tangkhul ho lah ahi jeh chun, bhara an sei uva le, kei hei ti ka hi in, ka hung hung phat le, ka pe ding ne, kiti hen ka ti e. Ahin hiche ni chun, seat khat a ong in hiche va chu, ka toulut nai ha le. Koima chan sum jong ing suh lou ahi. Bus conductor hon don chang i don lou ahi. Ahin Chassad ka hung lhung in, Chassad ka hung lhun in, hiche lai a chu MST ahi. Chassad na kilhun le chun, nilhah lang, nilhum kun lang, thim kung hi ji ahi tai. Ahivanga chu hiche Chassad a pat na chu mobile lup chu dal pei teitei ding ahi. Jingkah a kipat na an jong kine lou ahi in, hiche va hin, Chassad ka hung lhun lhun, bus ka kum lha lha hin, Chassad na Paokai kiti, ati lai a, Chassad lhang ho chun, Paokai, Hemkhulal kiti ho chu, akhoh, akhoh e, hini kiti hi. Ahivang hiche ni chun, Paokai in, Bhai, hung mamcha don te, tua in lang na chil chun, hu na jin ding, itiang le na lal, hala na lal de het. Hichun ama in, cha eikap in, cha ka don in. Hiche chun, in lang kan jon in, kan jot jouvin, nilhah kho jing tan, IC le mobile lup kikah ka phah khun, ka lal dan dan chu ka vai vai in, ka um in. Ahin dam in mobile lup chu ka lhung in, chejou in, ajing in Phaikol langa ka leng lha kit in. Dolthing ka bol u chu na ju tauva mu. Kei hi chan chan kei ka hi, ti hi Pa Thongpao te ho toh kan i bol bom u ahi. Hichun, ajinga Phaikol a kalen la, Sumsei a kache kit le, thing kajuh, akijuh hih lai e tiuvin. Kakingaito le mang jal in, ahivangin keima in, nilhah in, thing kijuh lha le kijuh lha lou le, sum 5000 in holpeh diu ahi, kati. Hichu in la, doctor la kapa kan dalhah hin, 5000 in holpeh diu chu kipoh ding, Kangpokpi kajot kit ding ahi, kati. Hiti chun, amahon jong sum 5000 chu in ngaitopeh uvin. Kan kipoh in Kangpokpi lang, kapa kom chu kan jon kit in. Hiche chung chun Pathen lungset in, chomkhat pi damsel in ahung um in. Ahin, sa na penna, anetna pa vang chu ahile, athi tokah chu mang thei lou ahitai. Tukhang doctor hile vang chun asuh mang mai thei u ahi. Hiche laiya chu, ikhat mang thei lou thil khat ahin, hiche phat in kapa ja, kahung lhun lhon in, houlim kanei in, hichan chan gei hahsatna ahin, hichun tunung tuma jongle, itobang dammo jongle chun, insung miten jen jong kajen jou talou ding nahiuve. Hichun nathi chan geiya, insung mite chunga lungnopmona, lhasetna nanei lou ding ahi ti hi, kahung lhun chun houlim kanei in ama jong akipah lheh jengin, ahinai, insung hahsat, kei dammo beiset jeh hin tu chunga damsel a, doctor la eipui a eihung lhun in hi kathi tokah in, lhase taponge ti chu, ahin. Hiti, hichan gei insung, ama tahsa dammo jal a insung hahsatna chu hichan gei chu ahi. Ahi chu, midang dammo toh kilou lou ahi. Insunga nilhah seh le peng peng jing, kap kap jing tobang um ahi. Ei jong chu imna muna in, insung mite jong chu ilupna cheh a, kimu thei lou. Ama jal a chu kihah khovah vah tobang nga kium ahi. Ilungdon man chu kithoudoh in tokong a kitou a le. Ama jong chun imacha, keiho lunggim ding lungkham jong chu ahet kit ma ahi. Hichun lunggim hih uvin, Pathen nom in imu uvin ati si. Ahivanga chu mihem hina chu ilungthim anop lou phat le, jan na jong kimu thei lou khop hel ahi. Ahin, hichan gei khat ahung hi phat in, kalungthim a hin, Pathen koma, kapa hithei jongle keihon, imacha kho kasah talou diu ahi, ajeh chu an neh ti don kihol thei kahi tauve, ti hi kani hi, ahin kapa in eidalha tauvin, hichu amasa kaseidoh nom in, ani chan geina a keiman kahin tu kakipana chu ahile, Chingpu in service neo khat ahin mu hi, keima imacha kahipon, hijongle apu Houhulun le, Oi Pu Victor amani, panhatna jal a, hiche service neo khat ahin mu chungchang a hin, imacha kahilou, imacha boltheina neilou kahin. Hichun amani chunga jong kakipah lheh jengin, chule, hitobang service neokhat mu thei dinga chate lekha simna, simdoh sah theina kana nei chu, kakipah lheh jengin, hiche kakipana ani channa ahin, athumna tuni nikho hi, mi tamtah in koitobang khat nile imacha kineilou, chaten ngaito jongle imacha kineilou kimolso jou ponte, tia hi, kibol ponte, ti jong um maithei in minu mipa. Ahivangin akineilou vangin, chate nin hitobang thilkon anei hon phat in, kei hina mong mong hin, itobang kihahsa jongle, in ibol theilou kalval chu, Pathen khut a ngap ding Pathen alampi pi hin sem nante, ti chu kei hin chepi ahi. Hiti ahi chun tuni in jong, insunga, chihna thepna neilou, hetna neilou hijongleng Pathen in hetkhenna eipeh ipeh u chihna pa jal in Pathen in alampi pi ahin semin, tunin alang langa, pute langa hin, chule keiho insung langa hin, molso theina, jona ati tilou le, chai theina, Pathen jal a inei ho hi kakipana athum channa ahi, ti chu keima seithem lou tah hijongleng, ken kahinkho sunga kahin to, kipana kahin mu ho chu kahin sei intin, kasei dinga lom tah, kasei lou jong tam um ding ahin, hijongle kingai them u hitin, kipana thu dang dang chu ahile, joukha le kabe pao a kona ingai diu hintin, ken mipa hina ati tilou le, kangkho thei a kipena, ka insung hahsat ati tilou le, kahin kipana kahin to ho chu chomcha kahin sei chu hintin, mi na sei khel, gel khel lama le Pathen minin kingaidam u hite, kakipah e. Kipa umin, tuhin VA Thalheng in Khotol Haosapu Pu Hemlun phat kahin pe e. Kei chu asei ging lou va kahin kigot lou ahi tan. Hijongle, program a vang chu kamin u chong lou VA ho hi. VA ho min chu ana chong pon. Hijongle, ahin thah gel kit uva lamkai hon phat mantam tah in peh jeh uvin lamkai ho chunga kipa thu kahin sei e. Jan hin chun keihon jong mou khat venu mou kalauvin, keihon sunga dingin mou thah le khat kalauvin, mou marriage thupi tah kagong uvin. Tuni hilai a kin aum kit in. Tulai hi vangphatna kipana ngan ngan jeng ahin. Tuni jong hi kagel sangin, insunga seh seh kavet lhom kana sah kei pamlang kagapot le. Apa, sunga mo sang pamlang ho tam cheh uvin. Pamlang ho jouse salam kahin bol uve. Pamlang ho khu khat chan in kimupi pouvin na. Hia chu mo kha tum beh a ka salam uve. Kipa ume, hiche Changlei kho hi, jouse het ding kahin pao neo khat in seitan. Changlei kiti hile, a Changlei le a, Changlei jeng jeng a ka kho min u hile, kahin pohlhah nau, kahung kin chun pan nau ka kho hi kisei le chun, oi, kum 100 val ahitan. Ahivang a chen ki, chenna mun kisan lam lou jeng le te kichon chon nai le, tu hilai hi, Changlei kho nga kho gupna lang kahi tauvin. Kahung kichon nau hi. Kahung kichon dungjui uva hi keiho hi custom a hung khosa tou peh kahi jeh u chun, a keiho hi a mimo pen kahi vang haosa kahung hi jeng kit u le. Thusim hi Changlei chu tuti hi kom kahi ve. Hichun, hiche Changlei lai mun a hung kibol kal hi, het ding kahin pan sei bangin kum 4 ham kum 5 ham khat ahi nalai in. Kho le houbung a hung kitundoh kal hi. Hiche van kave na hile nungah ho a kilha jong chu um sau sau nan. Marriage, holy marriage hin bol hi tuni Chingpu hi akhatna ahi nalai in kakipapi mama jengin. Chingpu hi ahi nan apute, apu jong khu Hemlun ahin, kei jong Hemlun kahin. Kalangkhat in, amau hin, kaiti gel a le, Chingpute hin keima side a neokhat gasei le, Chingpute hin, apute mong mong khun igel uvin. A uchau hin kavet na le, insunga hung lut uva le, keiho in a hung lut uva le, neh ding akihol thei uvin. Bol ding khat akihol thei uvin. Apute mong mong khun, apenna te mong mong khun igel uvin. Hijong kahi thou ahi. Alangkhat a kajolpa te khu, tua, U Nengpi te ho, Pa Hemjale te ho. Keiho insunga dinga napalang te ahi. Keiho dinga chu neocha peh chu ahi nan jongle na. Chingpu ho dinga chu, tute ho dinga chu keiho Changlei te, aboncha kei apute u kahi ve. Hichun tuni Chingpu hi kakipapi lheh jengin, ama hi hoi jong ahoi in. Tun ajinu hoi cheh kit in. Ivet na le U Tinthang chara kilom lou ahi. U Tinthang ivet na Chingpu ivet chu kaha si jeng chu. Ahoi a hoi thei in tunin mou teni ahoi henin, amel hen hoi thei in, amani jal in anu le pa, U Tinthang le, U Tinthang kati vang a ni kei sanga dong kit. Ahivang ken kasanga dong hi he u ti thei lou beh. Akhoh akhoh kit kei mi kilou khat kahi ham. Ahivang a chu, ipi jong ama jong khun he u iha ti behseh a chu na. He u kati thei lou ahitan. Amani jal in U Tinthang le Hahat jong kipa thu kasei in. Tunia khosung le vengsung suloupi le ahilou le hitabang a hin domsang khat nahi jeh uvin nachunga kipa thu kasei in. Chule, village authority hina chun ipi ham pi ding, ipi ding, houbung ho bang chun imang kagong pouvin. Hichu ho, VA ho hi village authority kiti le donthong ana kihin pohdoh umlou ahi jeh chun. Keihon sum le pai jong kagong pouvin. Nangni dinga kabol thei sun u chu kipa thu kasei uva phatthei kaboh u ahi jeng ahin. Hichun tuni hin hung vangpha hon in lang, kho le veng hin sujah hon in lang, inchen hin sem karah hon in, inchen hin tung karah sesu hon in, kati nom e. Hiche toh kilhon chun keiho village authority langa youth club bahkai khat, youth club in jong amaho office bearer ho jouse hi ahung jin nei til thilpeh neo khat anei jiu jeh chun, hichu memento khat apeh diu ahin, Chingpu hi tu le tua hi youth club vice president ahin. Hichun ama ajin nei ding tah jeh chun youth club hon thilpeh neo khat anei nom jiuvin amahon phat hung lauvin tin, hiche memento chu apeh chai le kei jong kaphat kichai, keiho dinga chan chu tante. Club ho kahin kou ve. Secretary pan athu khu hin sim lhan tin, treasurer nu khun hin pe pai pai uvin tin, lim kahin kikap piu le na, aphai ta. Hin simdoh peh ngal ing kate. Changlei Youth Club, Churachandpur District, kahin kipapi uve, Mister Letmiching alias Chingpu, CYC Vice President. Changlei vangkho sunga khangnau gol kiloikhomna, Changlei Youth Club dinga kisonpi umtah nahina bana, houdan thenga jinei golvah nahin neina chunga, nalom gol chengin kahin kithangatpi uve. Chomangpa, vangboh chang jingin lang, nampi kingaina thei inchen hin simdoh thei lhonin. Kipah e ti chu. Youth Club office bearer ho sese, hung vo, president a kipatna. Nabonchauvin lim kikap piu te. Mipi hon jong ni nga ham ham uvin la. Kikhen diu ahitai, achaina ahitai. Youth Club lamkai ho sese hung vo, hung soh kei, hung soh kei vo. Mun dang a phat imu lou diu ve. VA haosa lang ho vang chu kei hung jao ung kati, nangho thakhel in. Nangho sese nam ta. President pa la. Hung lou na. Abana che kit u hitin, tuin kipa thuseina bepa Pu Hangphungam bepa, mani kou hite. Masapen in phat akichai kon chan geiya eipui galkai upa Pathen koma kipa thu isei masapen uvin ahi. Kei hi program a chu kivetna hile Jamkhongam akitin bepa chu, achapa joh kahin, kei min jong hi Joapa banga chu Jamminlun ahi kit e. Chuchu hin, insung mite hon peh dinga kilom ho chu mama ana kisuhtup ta diuvin lang, chu thilpeh ho ibol masang uvin thu chang khat chang ni hin sei inge kating. Tuchung kin kimanna a, gollhang Chingpu le nungah boinu, akichenna dung chunga, insung miten kin le dong akibolna sunga hin, ahung lha jouse, amasapen pen in naboncha chung uva kipa thu sangpen in kahin seidoh nom in ahi. Chule tu chunga kichenna ding thu ahung kisei ging a pat na, atil abul a pat na, moudohna dinga pan hinla u le nao, chuteng le sah le lhanga anei agou, gari ahilou a le, anei agou in tohdoh a, moudohna kin a hung kisaboi ho abul a pat in amaho jouse chunga jong ikipah uvin ahi. Tuni kin nikho dinga kimangcha, twisa lah, meisa lah a natong ho ahin, chule Changlei kho le houbung ahin, chule nungah gollhang, Changlei khosunga kona nungah gollhang ho ahiuvin, chule sah le lhang jet le vei a dia, khosah kholhang hina jal a Thingjabong a kona nungah gollhang khat le ni jong natoh natham a ahung kithopi uvin, chule Changlei Baptist Church, chule VA in jong hitobang kin ho hi kilom tah a nahung umpi uva, phatthei nahung boh jal uvin nangho jouse chunga jong kipa thu iseidoh kit nom uvin ahi. Tuni kin a dinga sah le lhanga kona, chule jet le vei a kona, kin le dong tamtah nei jongle, hiche lai muna hung kalsonga pan nahung lahpeh jal uvin nangho jouse chunga avel in kipa thu kahin seidoh nom kit in ahi. Chule kin thempu a eipanpi pau ahin, chuteng le tuni khoa pan hung la Reverend Pastor ahin, ahilou ahile hou natong lamkai dang dang ho ahin, ahilou ahile houbung thua panmun jat chom chom nei ho ahin, leiset thua thunei vaibol haosa ho, haosa pipu ho, nabonchauvin tuni nikhoa kin ho nahung umpi jal uvin nangho jouse chunga jong kipa thu insung mite jouse thalheng in keima mi bepa hina in kipa thu kahin phondoh nom in ahi. Chuchu ahin, tuhin insung mite hin mi jouse kipaman kapeh nom u tamtah umin hijongle, themkhat bou hi kahin bol ding u ahin, hilai muna bol thei insunga, in langa bol thei khat le ni um a jongle chu avat dungjuiya jou tengle, kabol thei jongle phat hung kila kit ding ahitan, tuhin, tuni, tu phatna ding hin, amasapen in, kin thempu a eipanpi pau, Reverend Pu ahin, chuteng le Changlei Head Deacon pa lungset tah in nahung dindoh peh uvin lang. Hiche chu insung mite hon peh dinga nagot u chu hin choidoh uvin lang. U Tinthang in, bepa in, chulai hung in lang, hung kikhutsan peh in lang, handshake jong hung bol u. Hung kikah uvo. Abanin nachal kit u hitin, houbung, Changlei houbung, chule BYD, amasan houbung, houbung ikou masa uvin ahi. Changlei Baptist Church. Thil man tamtah hipon ahinla, amanna hi man tamtah hiding ahin, table khat hoitah khat ahi e. Kipa me khut beh pe jiu tina. Abanin BYD na kigong u hen o. BYD. Heo tin thang la ding dan jing tung. Ding dan kum tu. BYD te jong hin thil man tamtah tah sunga pu, akoina thei diuva jumbo box hoitah khat kahin pe uve. Abanin, Molvailup haosapu ahin, chuteng le Changlei haosapu. Molvai Lop Haosapu ahung ding tahsan um pon, akhel a mi um thei dem? Molvai Lop ti chu ahung kondoh nau, tu Changlei khoa ahung chen masang uva ana khochen nau Haosapu ahi e. Ahung lou a. Abanin apute, Pu Hemlun, Pu Hemmang, amani jong koudoh nom uvin ahi. Insung miten ponsil khat khat kasilpeh nom uvin. Pu Hemmang thalheng a koi um am? Insung miten chu hin silpeh kit lou chun phante. Nu Nelhing nang tong. Abanin Pa Seipao, Pa Thangpao. Pa Seipao, Pa Thangpao. Lim ni ka, pe lou de. Kot be piu te. Bana le. Tuni nikho a conduct eilah peh u Pa Lunpao, ken lom na. Ama jong kipa thilpeh kahin bol nom uve. Kipa thilpeh a phat chomcha phat kahin lah nau chu chu hintin, insung miten nehsah ding, donsah ding tamtah bolnom kanei uvin, hijongle kajo khamkham uvin, tuitah a jo program kichai phat le cha ina don diu, hiche chu insung miten kakipa nau vetsahna hin mi jousen cha le nehthei eina nehpeh uva, kakipa nau neina hetpeh diuvin achaina in kahin tepna nom uve, kakipah e. Pathen in eilungset uvin, kipatna itaona ho eisanpeh uvin, program hi kitup tah in ichai thei tauvin. Tua kikhenna le chadonna taona Head Deacon Pu Pu Ngamlun ahin man ding ahin. Chumasanga ikihetsah nom u chu mi tampi hi mounu le moupa toh lim kilah hi idei soh kei u ahin. Ihung kimoh pheng chu jiuva le akiboi den jin. Hichun nungah hon, asat hon vetuh uvin lang, apuimo jep te se lang ho, ahilou le apute, anite, kiti ho tobang hin tol masau hitin. Abona hung kilahpi thei u ahin, abanban in kitup tah in. Ahin cha het ding u chu, Pastor pu hin, Reverend pu hin, mou hi in a aga thah lut ding ahin. Hiche khat jong chu ame ti jong hi isuhmil lou diu. La lim kilahna imoh ni lim len jong chu hithei lou ding ahin. Chu chingthei tah in lim kilah u hitin, nungah gollhang ho, chule tulai mounu, moupa ho, lunggel jong ihetpi u ngaiyin, tulai hi photoshoot kiti khat jong aumin, kei chun kaha het behseh pon, chujong chu geldoh piu hitin, ibonchan ani ding u hitin, Head Deacon pu hung in lang, chadonna ding toh government kilhadohna taona in manpeh le kipa um inte. Taona nei u hite. O Pakai, nalungsetna le navangbohna kachan uva, tuni nikho ka program kakigon ho, apatna pet ajo chan geiya Pakai, kinoh aphahna, boina um leila damsel a, chai le thei a neikoi jal uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tuna kabol ho, katoh ho hi, keima loupina le keiho kithangnatna ding hilouva, nang loupina le nangma choiatna asohdoh theina nangma mimal tunu chun nang hin tong dingin nahenga kataovin kahi. Pakai, tang kikhen ding kaitaovin, kang kilhadoh tengle, in nei tia kona ngailutna, neh le don, hiche hi kaneh diu, kandon ding ahi. Hiche jouse, adon jouse, anei jouse a dinga oivana a dampina kanei uva, tahsa le lhagao a kingailutna le kilungsetna kanei thei nangman, kadon ding, kaneh ding jouse phatthei neiboh peh uvin tin, nakhut a kanlhan in ahi. Pakai, kakikhen tengle keima kahung kondoh ni cheh mun kanung lhun kahse uvin, na Lhagao Theng in khatcha neiumpi in ngaicha, tuni nikho kapha nau boina um leila, kitup tah neijosahna chunga kipa thu in seiya thangvah pumai changa chu, ihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Chung Pathen vangboh jal in, chun nunau bu phukeh in, sen neo a kon a suh a tou galkai jouvin. Pah lhingsel in nahung pah kei dingin, nang vang alom lou vangpeh kachan, kalung alhai ngei e. Loi le gol in nina kipol, ina hepha poi, kana gelpha poi, chunglam thil gon kidang, sen ang koi ding joh in eipei, kadin chamkim le monna eipe tai. Nang vang nalungdam eipe Pathen, loupina chang jing hen. Kalungset jing e, kangailut jing ding, kum khosot in lha ponge, natuhdet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen song umin, taonan tong pan jing hite. Khutsem mong bei bangin, ikingailutnan jong dai ti nei da hen. Pathen jamgo ihi lhon tan, damsung in lung kitoh in, alhum akha nekhom, donkhom jing thei dingin. Ponei hon chan chu keima kasung lhah ma tan kanekhom ding ahi. Chuteng le aman jong keima einekhompi ding ahi, Pathen thutheng phatthei boh tahen. Hung lut lhon intin, chuteng le atepi in, kamonu mong mong ahitai ti vetsahnan lampon khat khamtang an vepi le maicham khat ahi tin pai diu ahi tele. Ahile, le. Ni apet na. Amo, ite. Amen. Tun hilai a, hoilai na ton dia, an ton dia. Hilai a, khat a ji khat a tung ngai na, tung tung kit ko na. Nang hilai a tung tung na. Ale, nung hu tung tung a. Tun, kin ho, Bible theng ho jong chu isimdoh tauvin, insung mite hon, mounu alimnau, chuteng le asanlutnau, ti ding ham. Hiche kalhing selutna le, chuteng le kamounu hita, tehpina phondohna ho ija tauvin. Tua hi keiman, hiche, ajo a chu, hiche langa hi kinungpeh doh kit ji ahi a chu kei koma vang chu ikhet hilou ding ahin, hichepa hi na houbung a record a phatecha a vetton thei dam ding ahin, hilai a hin themcha khat vaipohna dol in vang chun, amai a, houbung teni a hoisel in, hiti ahi chun, Pu Head Deacon in hiche hi, hung le sanpeh u hen lang, chungchang thu dol a hi nisim hijat a thusim a nasim hiche ahi ti ho. Houbung a min theng uva jilut ding tampi nai hi chun hiche hi, Pakai min a hung le sanpeh kit un kin thempu pan. Nangma pehdohna le nalungset well done ahitai tia kan. Hey, hallelujah. Hutin tin ibonchauva hi, maicham khat nan kiluidoh diu ham. Ahilou le, hiche a chun ipi bol diu ham itile, ibonchauva, hiche a maicham khat ipudoh peh diu. Chuteng le hiche a chu, ichai u le, kin chu kichai in tin amaho loi ni jam ta. Pe ha, hiche bana hi amahon step alah thei diu dan chu jap chu min. Akin thupi pen hi, tu masang diu a kei Pastoral Committee ti diu ham, Coordination Committee a, lekhabu khat chai put kajih nauva chu pastor hon mi igom uvin, ikigop chai chai u le, ikilhai mang jal uvin, moulang le mounu hoilang gei ham tiu hepouvin, tulai ma dan thah khat apudoh kit uvin, hoilang lang Senrang lang hai, hoilang lang ham alhai kit uvin. In chon lut lou lai kia khu tilhai peh khu ibol uva le khatvei tu imit dim uva imun in thil khat me ti chu Pathen thangvahna lang na. Hiti ahi a chu tuna hi akigel akigel le kei chun kamou gop hi kitan. Ibol jeng le kithem chu khat te ho. Kabol kha lou ning kuma khat tu kuma. Kei chu kati nam nom ham. Kamcha confuse kachi nam thal lou le. Hoilang bu se khan in ma. Iti bol gun kei le, akei kitup lou kahi ama ma, kei koma le nop asa ham. Bu se ho kalung dong dong behseh. Vana nalungchan akim bang hin, leiya jong nalungchan akim hen. Tunia kanikho ding un neipeuvin. Kaleibateu kangaidam bang un, keiho bet jong ngaidam in. Chule lhepna a neipuilut hih un. Agilou a konin neihuhdoh jouvin. Ajeh chu gam thahat, thunei le loupina, tonsot tonsot a nanga ahi. Loupi chungnung ka Pau Pathen. Tunin kanao boinu, alup khah louna, atou khah louna, ajing, ajan lup khah louna, ajing tho khah louna mun khat. Nangma in Eden a nana phudoh. Chungmang Pathen, phat le nikho hung chal hung chal in. O Hepa, jan hin damsel le bit kei chan mol le lhang tuipi tuicha dampi damcha kho kel na hung ve. Tunin Chingpu le boinu kijanggopna. Chungto nisa noiya kahin bol uva tua jong in mun laitah. Avaihom khomna diu, aneh khomna diu, maicham mun kahin lhut thei tah jeh in kakipatna min loupi kathangvah ahi. Inneiten, hichea kona maicham, gancha theng lah a kona hung kilhendoh a kitohdoh bangin, tunin sana dangka themthem ho maicham ahin tohdoh uvin, insung mite jal na min loupi kathangvah uvin ahi. Hiche maicham hi gimnamtui in sang lang kachanu, kanaonu, kamounu, ati dam lu damna, ati akhang toh lungmong lhamong a, kho le veng, chuteng le in chen lou chen a semna diu, maicham abel jing theina diu, hiche maicham hi nangman natun ahi jeh in nangman kithopi pen la mapui jing tan a van thah tah noiya kavopsah ahi nahi. Tunung kikhendoh ding kahi tauvin, kakhendoh nung teng ule, nalungsetna Lhagao Theng in akitepna hon le akisei bangin, che sang sang a hoi jo chu, nahinna thu le, nahinna thu nalah a beh jing le, malam no jing thei ding, eihuhhingpu Jesu min in nahenga katao ve. Amen. Ale, kichai te. Kichai te. Okay. Hinkho a dinga kalungset pen, hinkho a dinga kadeilhen pen. Ka lungthim le ka tahsa pumpi nang ka pe. Hinkho a dingin ka hin sang e, chungmang Pathen thutep dungjuiyin, ka lungthim le ka tahsa pumpi nang ka pe. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in ka hin sang e ko, ngailutna bul hin set pumin, ka hina jouse tunin nanga dingin ka hin pe tai. Chule jo u mi ngaichen dalha, damsunga dingin ka hin jon e, numei thalhom le lunglhom keima nei ve pha. Lungthalou jen ka hethem e, lop ni hihen da ni hijongle, akhon ni geiya ka ngailut jing ding nahi. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in ka hin sang e ko, ngailutna bul hin set pumin, ka hina jouse tunin nanga dingin ka hin pe tai. Christian insung minu le mipa, mopohna chu ichang tai tuni, Pathen le ahoubung mithengte angsunga. Pathen thu hinga ikitepna, phatthei channa tina hung hihen, Christian insung nomtah hin semdoh na dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in ka hin sang e ko, ngailutna bul hin set pumin, ka hina jouse tunin nanga dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in ka hin sang e ko, ngailutna bul hin set pumin, ka hina jouse tunin nanga dingin ka hin pe tai. Ka hin pe tai. Ka hin pe tai. Chule jo lunggil a ataona, chung Pathen gonpen a hung thong lhung. Tunin Pathen le mipi anga, banjal kisangin khang i ha tai. Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chungmang Pathen jang go ding hi. Maicham a tunin ngoso hita. Pathen in Eden a atun doh, insung sepi ding nang ka lheng e. Kin sung thi chan a na nungjui a, kithopi sim ding nangma ka hin son ta. Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chungmang Pathen jang go ding hi. Maicham a tunin ngoso hita. Tunia pat hinkho lhum kei a ding, i kitepna lhon lha poi hite. Nom ni dan in ngailutna dai lou, Christian insung nom sem dia pangkhom jing ding. Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chungmang Pathen jang go ding hi. Maicham a tunin ngoso hita. Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chungmang Pathen jang go ding hi. Maicham a tunin ngoso hita. Maicham a tunin ngoso hita. Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chungmang Pathen jang go ding hi. Maicham a